Lailui khua kong hawh, kong zin sialsial in ah, Lailui lo zau ka phawk mahmah a. Tua Lailui cih hai gah, thei gah kumte ka nek lai, ka Tedim sang kah lai, ka khangno lai hun phawk mahmah ka hih manin ah, khangnote thu gen loin ka om thei kei hi, cih thu hi phot hi. Tua in ah, hih thu khangno thu i hih nadingin ah, i thubulphuh a khang, a khang khempeuh ten kei thupha ngah nu hong ci ding hi. Hih panin ah i phualpi Lailui Saint Teresa siampi uh sung pan i khua i tui tek i ciah ciangin ah, Tonu tawh ciah khawmin, Tonu thupha ngah nu hong mapih in ci-in ah, hih thu tawh ciah dingin ah kong deih hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Lui sungah Eva in ah Adam Eden huan sung pan a pusuakpih hangin ah, Lai Siangtho Thak sungah Eva thak Tonu Maria in Adam thak Topa Jesu a manna sianmang gam nuam Paradisu Eden huan thakah eite hong tonpih kik ding hi, cih lametna lianpi i neih man ahi hi. Tua manin ah Paunak lian 22 a neu 6-na hih thu tawh kisai in ah, hih bang i hih zawh nadingin ah, naupang khat a neu lai-in lam man hilh lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Hih thu tawh i pat dingin ah tuni i vaite khempeuh thubulphuh in ah nei ni. Tua in ah hih bangin ah nuamtakin ah Pasian thute zui zo-in, um zo-in, thuman thutak tawh i nuntak zawh nadingin ah Pasian thu mah tawh kipattah ni. Nu le pate in tate Pasian thu tawh pattah ni. Tanu tapate in zong zuih siam man siam ni cih kihilh ni. Tua hi-in ah Thuhilhkikna lian 6 neu 6 pan 7-na ah Topa in Israel mite a vaikhakna Shema ci ta ngial hi. Shema, O Israel, tuni-a kong piak hih thute na tate tungah limtakin hilh ding, na hilh ding uh a, na inn sung na tut uh ciang, ahi takin ah na lam pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh uh ciangin ah hih thute gengen un ci-in ah Yahweh Topa Pasian in ah Israel nu le pate na vaikhak ngiungeu hi. Tua manin tuni dong Jew minamte in ah synagogue a cih ah, a biak cih piakna mun uh ah ci ni in ah, tua biak piakna phi nawn ken ci-in ah, i a ding hi leh hih biakinn note ci ni. Tua tengah naupangte kum 4 a phak a kipan hih thu hilh lai uh hi. Tua amaute in tua bang hih mah bang inn sung nuntak zia ding, kizep kipuah zia ding, khat le khat kilawmtat zia ding, nuntat hoih, nuntat pha tawh nuntat theih nading cihte, mi lakah om zia ding cihte khempeuh na hilh uh hi. Tua naupangte in ah lungsim pen siangtho mahmah hi. Tua manin ah eite in ah amau lungsim sungah a lungtang satak tungah i gelh bangbang, i khum bangbang, khaici i pawi bangbang, a sia a pha amau sungah hong po kik ngelngel ding hi. Hih thute pen zakna le muhna pan vive in ah amaute in ah na hong sem ding hi. Tua manin ah a tamzaw innkuan sung pan kipan hi. Nu le pate kithawi ni. Khangnote in ah a zui dingin ah kiging ni. Cidamna Pharaoh tanu in ah naungek Moses hong la in ah, a nu Jochebed kiang mah in ah a cing a kem dingin hong sawl tak ciangin ah, a nu in ah Moses pen hoih tak pha takin ah Pasian thu le la tawh na pantah ahih manin, Moses in a gol ciangin ah Israel mite makaipi hong suak hi. A nu in hilhsiam hi, a ta in thu mang hi, mihoih mipha hong suak hi. Tuni hihte hoih takin ah ngaihsun phapha ni. Tua manin ah ka nu tapate pen Topa kiang pan hong pai thupha lian pen hi. Tua manin ah ei Zomite in ah Mangkangte danin, mihaute danin, sumhaute danin ci ni. Naukhakna, nauphiatnate zang kei ta ho ni. Sum le pai i hauh loh hang, mi hau ni, mi in tam photphot ni. Tua hi-in ah i Zogam hong nuam pan ding hi. Tu-in ah Sente le Indiate i cih pen, Sente pen khat, nih, thum, li, a ngana Sente ci. Nga lakah khat. Indiate khat, nih, thum, li, nga, guk, a gukna Indiate hi. I Kawlgam ah ei bangzah om? Tua manin ah naupang mahmah tam phot ni, a mi mahmah in ah tam phot ni ci-in ah kong hanthawn hi. Tua manin ah hih innkuan sungah pen pate in ah inn lam lo lam nuntakna a buai in ah, nute in ah tanu tapate tawh a buaizaw ahih manin ah, leitungah nute hangin tate khuasuahna a omnate thu phawk in ah, nute in tanu tapate pongsan kuat hoih bangin ah hong kem un. Nomau pongsan kuat sungah tanu tapate hong thun un. A Siangtho Lui sungah Hannah in ah a tapa Samuel a neu tungah kipanin ah Pasian thu tawh panpih hi. Samuel in ah tua Pasian thu tawh nungta, a nu i thu zui ahih manin ah kamsang hoih mahmah hong suak in ah, Saul le David kumpipate sathau a nilh kamsang hoihpa hong suak hi. Hih en ni. A Siangtho Thak ah Timothy in zong a pi Lois le a nu Eunice i a neu tung panin ah Pasian thupha tawh a na makaihna hangin ah sawltak muanhuai hong suak hi. Father Joseph Mung zong a neu tungah kipan Topa e, Tonu Maria paltan na tum khin hi. Tua manin ah amah zong mah tua kum 30 a cinpi a phung i suak dang kithawi sansan. Tu-in ah siampi hong suahna tua thu hi. Kei zong ka nu i hong pattahna le thu ngetsakna hangin ah phungzi a suak hing ci-in ah kong kamciam hi. Tua manin ah khangnote in nu le pate thu hong mang un. Tua hileh eite khempeuh in ah khangnote in ah Topa deihna tawh i nungta thei ding hi. Tua khit ciangin ah hih eite in ah leitung thusia i et ciangin ah Pasian thu tawh tampi tak i et khit banah bangci nuntak ding? Naupangte, khangnote thunget kisin un. Tua banah nu le pate in a naupangte thu ngetsak nop leh ei mahmah nu le pate in thu ngen phot ni. Thungen den nupi khat in a angah a tawi naungek pen Satan in tua a tanu a tapa sutkhia zo loin se hi. Pasian thu tawh limtakin pattah in thu ngetsak le mihoih mipha suak ding hi. Tua hi peuh leh Satan in ah khem zo lo ding hi. Ka nu le pate, i tanu i tapate a siat khit nunga kem khawng tuan panpan, puak panpan, thu ngetsak sansan, novena laksak sansan, misa i hawlsak sansan sangin ah, siansuah sansanna panin ah a hun lapin ah amaute kem siam ni, hoihtakin ah pattah siam ni. Tua hileh eite khempeuh tu nu le pate in ah tanu tapate na lungsim khempeuh pia un. A tawpna nu le pate pattahna guak bek tawh kicing lo ding. Pasian in hong pattah kei leh i bangkua sung i suang zo lo ding hi cih nu le pate le ei khangnote hoihtakin ah Pasian i zia le tong tawh i nuntak zawh dingin ah a kihanthawn i hi hi. Pasian thu tawh nungta ni i kicih khit ciangin ah pilna lamah kipahtawi ni, kipattah ni. I pu i paten gam le go na ci uh. Gam i cih ciangin ah mit tawh i muh thei sum le pai le lo, mawtaw le vangil cihte hi a, a nu le a pate in ah tate a piak theih gam a nusiat, a sih khit ciang a nusiat vante hi hi. Go cih ciangin ah mit tawh kimu thei lo. A hang tuaten bang hiam cih leh pilna le thupha cihte hi. Tua manin ah hihte in ah eite khempeuh in ah i tate gam le go, thupha go tawh i piak theih dingin ah kong hanthawn hi. Tua manin ah i nu le pate i dam sungin i tate pilna gogil pia siam ni. Upna, cihtakna, diktatnate zong hoihtakin ah piak siam ni. Tate thupha go zong i piak khit ciangin ah tua thupha go pen tanu tapate in zong khangsawnte tungah piak siam ding tua hoihtakin ah i thawi ni. Tua hi leh eite khempeuh in ah khangnote thukhualna le itna gogilte nu le paten pia in khangnote in san siam ni. Khangsawnte kipiak siam leng tua in thupha gui kitatsat lo i ci thei ding hi. Tua banah eite in ah pilna siamnate zong i pia ding hi. Japan te in ah bangci hiam cih na tate uh ngasa na piak ban uh ah ngasa mat dan hilh un ci ngen uh hi. Tua manin eite in zong koi ci ding, tuni in ah i tate nu le pate in i it luat leh amau deihna bang zui ding hi zaw lo in ah amau i khantoh nadingin ah pattah siam ding hi hang. Tua hi leh amaute a khantawn in ah nuamsa ding uh hi. Reverend Khup Za Go in ah bang hong gen ngai hiam cih leh, midangte in a hauhna uh pilna zonna in zang thei uh a, ei Zomite in i hih leh i hauhna pen kisiatna peuh in i zang hi, hong ci hi. Tua manin khangnote en un, sum le pai neihsun i neih ciangin ah luvaihpih ding hi lo in ah teipih ding, mah tawh pil sinsen ding, Topa ukpih ding ta thute hi ci-in ah hoihtakin ah phawk ni. Ei Zomite pen en ki-en ni, mihaute tate in ah siatna lam tawn tua pian ka sa hi. Ei Zomite pen sakawh, zuduk le pawi bawl cihte kihanciam mahmah bilbel in ah, hih cumbei tengtang in ah pilna lamah kipattah leng i mite tampi khangto mahmah dingin ah ka lamen hi. A beisa hun lai in ah Zomite in ah pilna sangin ah sum le pai hong kin mahmah uh hi. Mi manphatna pen sum tawh hong ciangtan ziau mawk kha hi. Tua pen nu le pate in sang kah ding sangin ah Malay lam peuh pai ding i sawl ta hi. Hih thu hoihtakin ah ngaihsun ni. Lai hanciam ni. Guk etteh kei ni, sim tangtang ni, tel ni, ong ni in ah, sapi sa zong hi lo ding, a ongte university mah kah tangtang ding. Tua hi leh lawm le gual hoih nei ding. Ei Kalay ciang bek hi lo lai, Zangkong Mandalay khawngah pai pah ding, sang kah ding. Sen lawm, India lawm, Kawl hau lawmte tawh kithuah cing teng ding. Pilna in lawm hoih hong guan hi i cihna tua hi. Tuate tawh hi leng tawh tampi takin ah i gam le lei hong khangto tuam dingin ah ka um hi. Tua le eite in tual banah bang zom to lai ding? Hih i tate bang pia ding, a tawm khat tel dingin ah ka deih hi. I tate pen pilna dena i cih mah bangin ah pattah siam ni. Sum le paite kihta kei ni. Tua ahih manin ah eite in ah dena i gen mah bangin ah university kah ding cih ciangin ah tampi tak eite in ah sum le pai lamah haksatna om hangin ah tua mah khangnote mah upna mah pilna mah ah i sumbulte phum ni. En un, Kawl mihaute pen a tate uh pawlkhat sum le pai zonna a siam mahmah om in ah kumpi nasem lamah koih hamtang uh hi. Sum le pai le thuneihna cih pen tonkhawmsak uh hi. Tua ahih manin ah Kawl mihaute khang tampi kizomto uh hi cih i mu hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah sum nei pian pawlkhatte en leng nu le pate a dam sungin ah gai tum in ah ei a tate in ah i zawl lawp kik thei hi. Tua ahih manin ah ei nu le pate in tate tanute hoihtakin koi cih ding. Hih nupil papilte in ah laipil lolo pawlkhat a tanu a tapate uh hoihtakin thu ngetpih in ah, thu ngetsak in ah a lamtoh siamna tawh khuasuak zo veve uh. Tua mah bangin a laipil pawlkhat zong nu le pate in a makaih siam lohna, a lamtoh siam lohna hangin ah khangual a ban lo zong om veve hi. Tua ahih manin ah tate tanute pilna a zonna uh ah nu le pate in dinmun thupi nei hang cih hong phawksak nuam ka hi hi. Tua in ah pilna zonna hangin ah leiba bat ding kihta kei ni. Pilna zonna ah innpi dolcialte, i suai kihte, i suai bilbahte, i suai zungbuhte zuang ngam lel ni. Ei mite khat ka theih tun ah a tapa siavuan hi in ah master kah lai in ah a nu in a suai khi hawk theng a, a pa in a inn mun zuang ngam. Tua tawh kipan a minthang mahmah Napoleon Bonaparte in zong kumpina a sep khit a zalet mahmah khit dong nangawn in ah a sangkahna leiba dindin lai hi ci ngiungeu. Tua manin ah eite khempeuh in zong i ngaihsutna ah hih leiba thangba a bang ngam mah in ah hoihtakin ah eite in pilna lamah kipattah ni. Tua lamah i pu Sihzangte in ah innpi dolcialte zuak ngam in ah khat le khat i huh diandiam in ah ei Tedim mi sungah a khangto masa, a dawk masa, a lian masate hi pah hi cih zong hoihtakin ah phawk ni. Tua le nu le pate in ah tate sumzon paizon dan le sumzat ziate zong hoihtakin ah en ni, hoihtakin ah panpih ni. Tua mah in ah kong gen nop lai ah hih sum nei sunsunte in ah i tate ding ah ci mah sum le pai it sit lo in ah sang i kahsak ding. Dena i ci mah Zangkong, Mandalay, Monywa khawng mah kahsak ding. Tun zong a kah a kah om hi. I Kham gam ah tan 10 laivuanna ah result out khit teh a ong tam lo, D ngah zong om lo, lai hoih ngah om lo hi. Ahi hangin ah Pasian hehpihna tawh dena i ci Kawlpi, Monywa, Mandalay, Zangkong khawng ah a kahte in ah tuition hoih a neite in ah D tampi tak hi in ah tuate in ei a dingin ah i khamtung mi Zomite dingin ah i maitang hi pah hi. Tua banah tulai lamciap Topa thupha tawh Japan, Korea, Singapore cih Europe le America khawng ah zong degree ngah tampi tak om toto a, tuate khempeuh in ah i Zomi i Zogam a dingin ah zingsol aksite, i Zogam diamond suai le khamte hi cih zong khangthakte no kong phawksak nuam hi. Tuate nui i zuih pah ding hi. Tuate den in ah sumzon zah le sumzat zia i ci hi. Hih Jew minam rabbi siampi khat in ah bang a gen ngei hiam cih leh, mi khat in a tapa a tanu sumzon zia a hilh kei leh, tua a tanu a tapa guta suah ding a hilh ahi hi, ci ta zen. Sumzon zia, sumzat zia, i tate i hilh kei leh, i nu i pate i singkuang tawh a na zut mang ding hi. Tua manin ah eite in zong hoih takin ah phawksiam ni. Tulaitak a minthang mahmah hi USA ah Bill Gates a kicipa pen Jew minamte hi kici. Hanciam hi, a hlu piak hat hi, sumzat zong siam hi. Germany gamah khatvei lai-in ah mihau teng khempeuh pen Jew-te vive ci zel lai. Tua manah Jew minamte pen khang sawm kizom to in ah hau uh hi ci. Sente zong nasep hanciam a tanu tapa le cil vilven ahih manin ah khang li dong khang nga dong kizom to hi. Sen zawng cih mu ngei lo hiam maw taw. Tua man eite in zong i Kawlte in zong a tanu tawh sumzat dan na hilh uh hi. Tua ei mite ei hi a om tengin koici hilh ding tampi takin ah i pattah siam ding ka deih hi. Bang hiam cih leh pilna hoih taka i kipat siam nadingin ah hih den a i cih mah bangin ah tatzia, omzia kihilh ding. Hih i theihsa mah bangin ah hih Thai Wunyi Chok ngei ahi Thaksin in ah a tanu Pin Thong Tha a cih pen a pa in ah US dollar 1.666 billion nei napi in ah a tanu pen an sai ah na sepsak khelkhel e. Sum manphatna thei. Na pa kiangah khutdawh ngen dan om kei in. Go le gam pen na nga hi cih dan hi leh a tanu in mang pah le hi. Tua banah i theih ngeisa hi. US President a 42na hi Bill Clinton in ah a tanu Chelsea ah khat bek nei hi. A kumpi nasep sung mah in ah a tanu in ah kum 18 phata ahih manin ah a pa kiangah sum ngen aw. Aman thalawh le hihte in ah mi khangtote nuntak zia hi. I nute i pate kiangah eite in mah tawh hih dawn citaka dawn dawn mah tawh sik citaka sik sik hi. Zomite tampi tak ngaihsun ni. Tua manah ei mite en ni. Etteh huai ka sakah Israel mite 1948 kum in ah a gam le a lei ah hong ciah kik. Lawmte in zong tua a ciah kik hun tomno khat sungin ah a gam uh pen modern state hong suak le a tun phet uh a galdo hi pah. Tuni dong amah zong a tun phet a gamgi amau le a bawl pah cu caw ci zen hi. UN nangawn in lawng thei lo, thusit thei lo. Nipi khat nipi nih galsimna ah Syria te te Golan Heights la phei lel tuna Golan Heights tungah dak ziuziau lawmte gal et suk lel. Tua manah amaute tua a tun man bang hiam cih leh a kithawi kholsa. Israel mite pen pilna siamna tuamtuamte ah hauhnate ah a kiging kholsa uh. A gam le a tun phet in ah engineer te na leite dawh pah, sanginn zatote lam pah, inn le lo teng lam pah hi. Siavuante in ah micina teng kem pah uh hi. Sangsiate in ah lai hilh pah uh hi. Sumhaute in ah a kam a lei dan sumbul hih pah hi. Tua ahih manin ah kum tawmno khat sungin ah khangto mahmah, khangto mahmah uh hi. Tua ahih manin ah amau khangto lua ahih manin ah a diakdiak in ah sumhau lam gen vet kei ni in ah, gal le sa lamah siam mah. A pu a pa panin ah gal dodote ahih manin ah siam mahmah uh. Tua ahih manin ah Israel-te i galvan lengte pen Sente in deih gawh lua ahih manin ah a lei ding pen kun, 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 kun hi. A yang US ten phal lo in ah leisak hi. Gal lamah Russia te nangawn in ah a do ngam lo hi mawk hi. Gal ngam le hangsai dan a om hi. Israel te a do ngam om lo bilbel hi. Pasian panpihna zong hi ding. Kithawi uh hi cihna hi. A pilna, a siamnate khempeuh a gam a le a mi sa zang. Tuna naupang a kum cing numei pasal om lo. Vanleng hawl thei ding, tengka hawl thei ding, mawtaw hawl thei ding, khauzang mek thei ding, i zenek. A hun a kisel le pilot te nong pai tua lamah leng ding. Nang tua lamah gamgiat tung ding. Nang tua lamah hih te mawtaw, Navy lamah nang pai ding. Ready. A kigin kholh man uh hi. Tua manin ah ei mite zong tua hi leh en ni. Democracy i deihdeih hong tung ding hi. Sorry. Tuate khempeuh ei khangnoten democracy cih pen deih bangbang ngah nading hi lo. Nuamtakin a sem thei ta ding cihna bek hi. Tua manin i gam le leite i mah puah ding hi. Tua manin ah khangnote pilna hong hanciam un. Pilna hong hanciam un. Ko khang lai ciang pen tan 10 sang pen hi leh zingsol aksi a dah a kian hi. Tedim sangpi hi. An guai tawh ko Gamngai pan Tedim tai 20 pen ni nga ni sial a zeikha antang tuibuk bel a kipai hi. Lai a kisim hi. Eimau na tui kitawi, ansing kipua, buhum kiteng, BOC a dan, zinansi tho, i puan sawk, i an huan. Nupi hatte banga i puan tente pen a kising ten vivet hi lel hi mah tawh. Tua mana lai lui lo zau cih a phawk na deuhdeuh mah tawh. Ka mang nong awl in na ka suk tai ka to tai lai hi. Pilna nawizu dawn ding kihta kei un. Tua Tedim sang cih tel tak pharawm lai inah Falam sang kahte hi zen e. Tonzang pan, Tedim pan, Saizang pan a kahte mawtaw lampi om lo, Zotumang lakpi ah na kipai, Falam ah sang kikah. Tuate khempeuh inah mui bun pah uh hi. Lai zo pah uh hi. Milian mimang hong suak pah hi. Tuate la ka theih lai mah Menzi Thawng Cin Thang. Tua banah pawlkhat pen Sagaing khawngah zong na kahto lai hi. Tuate khempeuh inah mui bun hi. Tuna i kim i pam ah tan 10 sang pen tu lai papo bangin hong pau po ta se leh sang kah ding thadah cih taka thadah cih mawk pen khangnote lo bang kip maw? Hanciam un kong cihnopna hi. Tua mana i teng khempeuh tuni inah Zomite inah i neihsa, i lamsa teng khempeuh pilna zonna nei ni. Tua banah eite khempeuh inah tu laitak inah i omziate telsiam inah mailam ciang inah koi lam deih, koi ciang tung nuam cih teng tawh i kawng gakgaksa in, i mitnuaisa in, tua i ngimna mun i tun mateng sepkhiatna tawh kalsuan to ni. Pasian thu an duh tui duh in duh phot ni. i biak i pai i tung Pasian Abraham bangin ah umin, pilna, cihtakna, thukhualna le thumaannate tawh i gam i lei i mi i sa paak bang tawi ciat ni. I Zogam ni bang tangsak ni. I Zomite Zoheisa bang pallunsak ni cih kawmkawm in ah kei thugenna tua ciang sak ni. Lungdam mahmah hi.